Terpaksa beli catutan. Enaknya nonton dua-duaan, kayak nyonya dan tuan di gedongan. Mau beli minuman, kantong kosong gelandangan, malu ame tunangan, kebingungan. Terpaksa aye terin masuk kampung, keluar kampung kegelapan. Baru aja. Bang, kalau lu tahu jalan Jaraweh, kasih tahu. Bang, kalau lu tahu sama Jawa, Bang, kelapa buah dalam peti, batuk virus bang harganya. Udah banyak yang mati, ini dia jurus pukul aja. Ini jagoannya Bang Sofian. Lalu kau lihat itu. Bang Sofian itu bisa ya? Bang, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, malam Minggu. Apa itu? Lu kalau ngomong jangan cengas-cengenges. Gua tabuk lu jadi gabu. Lu tau gabu? Kagak tahu bang. Au, lu tau au. Apa tuh? Congor lu bau. Bang, timbang. Itu buayanya. Lagi ngeliat baik. Guyur, takut mati. Takut kepanasan doang. Mana lagi jagonya? Mana jagonya? Nggak lama-lama panas. Yang. Lagi ya, Ir. Iya, cing. Dede mau minum gak, Dek? Sini makan kopi ya. Masak air makan. Minum nggak? Lu kagak minum, minum apa? Ketawa aja. Yang memakai baju.